Мускавра иртнӗ пӗтӗм чӑвашсен Акатуйне 87 пине яхӑн ҫын хутшӑннӑ. Кӑҫал ӑна Сокольники паркра йӗркелерӗҫ. Ҫӗршывӑн тӗп хулине пуҫтарӑннисем чӑваш халӑх йӑли-йӗркине, юрри-ташшине, ӑмӑртӑвӗсене тӗпе хурса савӑнчӗҫ. Уява пирӗн ӗҫтешсем те хутшӑнчӗҫ. Анлӑ ӗҫ-пуҫа вӗсем тӳрӗ эфирта кӑтартрӗҫ. Сокольники парк тӑвансемпе, тус-юлташсемпе тӗл пулмалли вырӑн пулса тӑчӗ. Халӑх транспорчӗ те, пысӑк автобуссемпе ҫӑмӑл машинсем те утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче унта ытти чухнехинчен нумайрах чарӑнчӗҫ. Кунта килекен кашни 4-5-мӗш ҫын чӑваш тумӗпе. Ҫав шутра пуҫлӑхсемпе ертӳҫӗсем те. Ҫакнашкал капӑрланма сӑлтавӗ пысӑк. Ытти ҫӗртре ҫук япалана кунта куратпӑр пуль тесе шутлап. Ҫав тери чаплӑ пулас пек туйӑнать. Чӗмпӗр облаҫӗнчен килсе ҫитнӗ хӑнасен шанӑҫӗ уяв пуҫланичченех тӳрре тухрӗ. Чӑвашсем ӗҫчен халӑх пулни иртенпех палӑрма тытӑнчӗ. Ал ӑстисен куравӗ ӗмӗртен ӗмӗре, ӑруран ӑрӑва куҫса пыракан пуянлӑхсемпе паллаштарчӗ. Унта хутшӑнас тесе Йӗпреҫ тӑрӑхӗнчи Дина Трякова та 900 ытла ҫухрӑм хыҫа хӑварнӑ. Каҫхине ултӑ сехетре Шупашкартан тухса килтӗмӗр. Паян вара ҫиччӗ валли ку курава хатӗрлеме ирех ҫитсе килтӗмӗр ӗнтӗ. Курав пынӑ вӑхӑтра тӗп сцена ҫинче юрӑ-кӗвӗ сасси илтӗнчӗ. Ҫӗршывӑн тӗрлӗ тӑрӑхӗнчен килсе ҫитнӗ 70 ытла пултарулӑх ушкӑнӗ унта саркаланса ташласа, юрӑ шӑрантарса куракансене савӑнтарчӗ. Ӗҫре хастарлӑхпа палӑрнисем пӗлтерӗшлӗ уявра сумлӑ хӑнасенчен хисеп хучӗсене тивӗҫрӗҫ. Эсир вара Йӗпреҫрен Мускав таран Акатуй курма килӗштеррӗр. Ҫапла. Килте яланах пӗр пек. Кунта уҫӑлма, ҫынсене курма, концерт мӗн те пулсан интересленме. Акатуй – авалтан пыракан уяв. Унӑн йӑли-йӗркисене упраса пынине Киремет йывӑҫӗ ҫывӑхӗнчи уҫланкӑра кӑтартрӗҫ. Пан иртнӗ тӑрӑх пурне те питӗ килӗшет, пурте калаҫҫӗ Чӑваш Республикипе мухтанатпӑр тесе. Эпир пан мӗнле савӑнатпӑр уявра, ҫавӑн пек кар тӑрса ӗҫлемелле кайран. Акатуй – ака-суха уявӗ. Акнӑ вӑрлӑхран пысӑк тухӑҫ туса илес тесен ҫан-ҫурӑм ҫирӗплӗхӗ те, вӑй та, сывлӑх та кирлӗ. Ҫавӑнпа та спорт ӑмӑртӑвӗсем Акатуйра уйрӑм вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Ҫӗнтерӳҫӗ ята тивӗҫес тесе кӗрешӳ кавирӗ ҫине 70, 80, 90 килограмм таран, 90-ран нумайрах таякансем тухрӗҫ. Ҫак тупӑшу хатӗрленӳ чемпионачӗ евӗр. Мӗншӗн тесен юпа уйӑхӗнче Шупашкарта пӗрремӗш хут кӗрешӗвӗн наци тӗсӗсен фестивалӗ иртӗ, палӑртрӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Раҫҫей Федерацийӗнче пурӑнакан чӑвашсем кӑна мар, тата тӗрлӗ халӑхсем те пухӑнчӗҫ. Тата ют ҫӗршывсенчен те кунта посолсем килчӗҫ. Вот пирӗн патне 26 регионтан чӑвашсем килчӗҫ кунта паян. Кӗрешӳне вырӑс регионӗсенчен те пӗр ҫичӗ регионтан килчӗҫ хамӑр чӑвашсемсӗр пуҫне. Ман шутпа, ҫакӑн пек эпир пӗрремӗш хамӑр чӑвашсем пуҫтарӑнма пултарни ытти халӑхсене те самаях интересли пулни савӑнтарать. Мускавра Акатуй уявне ирттересси 1930-мӗш ҫултанпах пырать. Кӑҫал йӗркеленӗ вырӑн куракансемпе хӑнасене уйрӑмах килӗшнӗ. Ҫавӑнпах регион ертӳҫи Олег Николаев та Сокольники паркра утӑ уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче Акатуй уявлассине йӑлана кӗртме сӗнчӗ. Эпӗ пӗчӗкренех ҫак Акатуй праздникне кашни ҫулах ҫӳренӗ. Ҫак праздник вӑл питӗ лайӑх праздник тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен вӑл мир, мирлӗ праздник, ӗҫ ҫыннисен праздникӗ. Тата вӑл питӗ ҫӗнӗ чӑваш ҫыннисене тӗрӗс воспитать тума пултарать. Акатуй уявӑн чи илемлӗ саманчӗсене Мускавра ҫеҫ мар, тӗнчен тӗрлӗ кӗтесӗнче те курма май пулчӗ. Чӑваш Ен наци телекуравӗпе пӗрле «Перфекта» компани тӳрӗ эфир йӗркелерӗҫ. Ӑна Ютубра тата ВКонтакте социаллӑ тетелте 15 пине яхӑн ҫын курнӑ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Алексей Александров, Юрий Марков, Павел Редков, Арен Аговелян.